Ludwik Jerzy Kern. Wrr! Gdzie indziej słońca mniej jest na niebie. I smutniej, i wiele kwaśniej. Lecz nigdzie tak się nie warczy na siebie, jak u nas. Jak u nas właśnie. Mijają wieki, nic się nie zmienia. Roczek za roczkiem upływa. Do wzajemnego nasie warczenia dryg mamy, od piastów chyba. Warczy się u nas we wszystkich sferach, od rana do wieczora. Konduktor warczy na pasażera, pasażer na konduktora. Warczą na siebie teściowa z zięciem. Warczą najczęściej dlatego, żeby po prostu swoim warknięciem ubiec warknięcie drugiego. Rzadko dziecinę, biorąc ogólnie, znajdziesz, by nie odwarknęła. Polski Romeo warczy na Julię, a Julia na Romea. Od takich warknięć ludzie na świecie dawno by mieli fioła. W każdej gromadzie, w każdym powiecie, pełno tych warknięć dookoła. Deszcz ich nie niszczy, ani posucha. Wyjść tylko z domu, wystarczy. Zaraz się cudzych warknięć nasłuchasz i sam się zdrowo nawarczysz. Nie da się faktów tych ukryć w cieniu. Wieść się po globie niesie. Nawet poznaje się po warczeniu polskie anioły w niebiesiech. Warczenie, zaraz dowód dostarczę, jest naszym mieczem i tarczą. Ja też warczę. A na co warczę? Warczę na tych, co warczą.